Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сулейманов Джамбулата шен YouTube канал тӀе чуяьккха йолийна видеош ю «Пачхьалкхан бух» аьлла. ТӀаккха ши дакъа чудиллина цо, кхин а хир долчунах тера ду и дакъош. В формате лекции ю и видеош. Оцу шин дакъе хьаьжжинчул тӀаьхьа сайна хетарг олуш, сайна гӀалат ду аьлла, билгалдаьлла долу хӀума шуна довза а довзуьйтуш йоккхуш ю аса видео. Йоккхуш яц хӀара Джамбулатан цхьа опровержение еш, Джамбулатаца цхьа вас, гамо йолуш йоккхуш яц. Джамбулат вай бусалба ваша ву, иншааллахӀ. ТӀаккха хӀара хӀума вовшийн, вовшийн дийцина а ду, дуьйцуш ду. Шу цхьа хаттар кхоллахь, масала, цуьнга шега телефон тоьхна, насихьат хӀунда ца дира аьлла. ХӀара вовшийн, вовшийн телефон тухуш, дуьйцуш, къуьйсуш хӀума ду хӀара. Тхойшинна барт хуьлуш хӀума а дац хӀара. Амма, иншааллахӀ, кхидӀа дуьйцур ду, цхьана беркате да хьовсур ду. ХӀара видео яккхар бахьана ду шу харжам хилийта. Джамбулата бохучуьнга ла а доьгӀна, юха ас бохучуьнга ла а доьгӀна, иза терзан тӀе а диллина, шайна цу юкъера нийса хетарг хьаэцар. И выбор, и харжам шу хилийта йоккхуш ю хӀара видео. ТӀаккха хӀара нохчийн маттахь яккхар, сан YouTube канал и ца йиллар бахьана хӀун ду? ХӀара вай къоман юкъера хӀума ду хӀара, кхин цхьанний кхечу къаьмнашна бала болуш хӀума дац хӀара, церан цхьа интерес хила йолуш хӀума дац хӀара. ТӀаккха кху хӀуманца бала болчун иштта гур ю хӀара, а бала боцчун хӀара ца гича хӀума дац. ХӀинца Джамбулатан вайн нийса бац аьлла хеташ болу кхетам буьйцур бу вай, билгалбоккхур бу вай. ХӀара Джамбулата шен видео чохь вайна хьагойтуш цо йиллина схема ю. Оцу схеман тӀехь пачхьалкх ю боху Джамбулата, халкъ, латта, Ӏедал. Иза и кхо дакъа, иза пачхьалкх ю боху. ТӀаккха къоман барт, иза конституци ю боху Джамбулата. И конституци оцу пачхьалкхан бух бу боху цо. Иза чӀогӀа харц кхетам бу и. Аша муьлхха а лекци хьаэцахь дон, «Основы государства», «Основы устройства государства» аьлла, статья хуьлийла иза, видео лекци хуьлийла и, урок хуьлийла и, шуна цхьаннахь гур бац иштта кхетам. И конституци иза пачхьалкхан бух бу аьлла кхетам шуна цхьаннахь карор бац. Оцу пачхьалкхе цунна цхьа бух бен боцуш, иштта хуьлуш а дац иза. Оцу пачхьалкхе масийтта бу бух. Уьш Джамбулата цу тӀе хьагайтина, цо пачхьалкх ю аьлла хьагайтина болу халкъий, латтий, Ӏедалий, иза бу и пачхьалкхан бух бу и. И аьлчи оцу пачхьалкхана бахаш ду уьш, кхо бух бу и. А конституци иза оцу бахаш юкъе йогӀуш а яц иза. Оцу бахаш юкъе цхьа бух а бац конституци. И халкъий, латтий, Ӏедалий, и кхо бух бу, три основы. Оцу и основа бохург ду, и бух бохург ду дон. Бух дӀабаьккхича, пачхьалкх дӀайолу бохург ду и. ХӀинца и кхо бух хьаэцна вай, и кхо и бух дӀабаьккхича, и пачхьалкх дӀайолуш ю вай. ХӀунда аьлча бух дӀабели. Оцу кхаа бух юкъера ши бух вай дӀабоккхий, пачхьалкх дӀайолуш ю вай. Масала, Ӏедаллий, халкъий вай дӀа а даьккхина, латта бен ца диси-кх вай, пачхьалкх яц вай. И латта дисарх пачхьалкх юьйш яц вай. Оцу кхаа бух юкъера цхьа бух дӀабаьккхи-кх вай, пачхьалкх юьсу вай, амма полноценный ца хуьлу иза, хила ма-езза ца хуьлу и пачхьалкх. Масала, аша халкъ дӀа а даьккхина, латтий, Ӏедалий дуьту-кх аша, и пачхьалкх юьсу, оцу пачхьалкх мел а кеп юьсу, амма полноценный ца хуьлу иза, неполноценное государство. Конституци, иза нагахь санна бух балхьара, и конституци дӀаяьккхича, и пачхьалкх я ша дӀаяла йиш яра иза, я дон полноценность дӀаяла йиш яра цунна. Аша тахана хӀокху дуьнен чохь муьлхха а пачхьалкх хьалаьцча, аша цунна конституци дӀаяьккхича, цунна полноценность дӀа ца йолу. Ша дӀа ца ялар вай дуьйцур а дац. Цхьа хӀума гал ца долу оцу пачхьалкхе. Цунна низам дӀадолу цунна. И шайн кхин низам тӀеэцчахьана бевлла уьш. Амма цунна цхьа хӀума гал ца долу оцу пачхьалкхе. Цунна бух дӀа ца болу. Цул совнах эр ду ас нуна, хӀокху дуьнен чохь хийла пачхьалкх ю конституци яа йоцуш. Масала, хӀара со вехаш волу Швеци, кхузахь конституци яа яц. Я дон UK, Великобритани. Цигахь конституци яа яц. ХӀара хӀорш монархиш ю, цундела яц бахахь. Дика ду вай, демократический пачхьалкх хьаоьцур ю-кх вай, шен парламент, шен президент волуш. Иза Израиль ю. Израилехь конституци яа яц. Иза, и бохург хӀун ду дона? И конституци, и бух балхьара, И дӀаяьккхича, я дон ша пачхьалкх дӀаяла езара, я цунна полноценность дӀаяла езара. Амма и дӀа ца йолу, хӀунда аьлча и я а йоцуш, пачхьалкх ша дукха чӀогӀа дика ехаш ю вайна. Вайн магар ас тӀеяьхна йолу пачхьалкхаш уьш дукха чӀогӀа дика ехаш пачхьалкхаш ю, уьш развитый, развивающийся цхьаьраш дон ю аьлла йолу хӀу дуьнен чохь пачхьалкхаш ю, церан конституци я яц. Иза хьалхара дон довод ю. ТӀаккха шолгӀа дерг, и пачхьалкхе бух конституци балхьаре, цкъа конституци а кхоьллина, юха цул тӀаьхьа хьакхолла езаш яра пачхьалкх. И нагахь санна, и цунна бух тӀехь кхуллуш ма ю и пачхьалкх. Пачхьалкх хуьлуш яц, цунна бух ца хилча. А конституци, муьлхха а конституци, цкъа пачхьалкх кхуллий, юха оцу пачхьалкхо тӀеоьцуш ю конституци. Иштта бен хуьлуш дац, хӀокху дуьнен чохь цхьанна меттехь дац дон, цкъа конституци а кхоьллина юха пачхьалкх. Вай а дац, в том числе, вай нохчийн пачхьалкх иштта кхоьллина яц. Цкъа пачхьалкх кхуллу оцу кхаа бух тӀехь. Халкъий, латтий, Ӏедаллий. Цунах пачхьалкх хуьлу, юха оцу пачхьалкхо конституци шен тӀеоьцу дон, разработать йой. Иштта хуьлуш ю иза. И бух балхьаре, иза изначально цкъа дон, цкъа иза хила езаш яра, юха цул тӀаьхьа дон пачхьалкх кхоллаяла езаш яра. Иза дон шолгӀа довод ю. ТӀаккха Жамбулатас шолгӀа бохуш дерг хӀун ду цу тӀехь, оцу кхеме тӀехь? Къоман барт бу бах цо конституци. Иза харц кхетам бу и. Къоман барт бац конституци. Конституци иза низам ду. Барт, низам, иза цхьа хӀума дац, это разные, совершенно разные вещи. Барт бохург иза нохчийн маттахь дон, боккха чулацам болуш дош ду иза, и гӀазкхийн маттан цунна гоча шина агӀор дало цунна. Примирение и договор. Вай нохчийн маттахь цхьана дош царна ду, и шиъ маьӀна. Масала, барт аьлча, уггар хьалха дагадогӀуш дерг и примирение ю. Иза шина стагана юкъахь дов хилча, вай нохчаша олу дон, и ши стаг берт вало, цу шинна юкъахь барт бар. И бохург дац, цу шинна юкъахь договор дар бохург ма дац иза. Оцу шинна примирение еза бохург ду иза. ТӀаккха цунна шолгӀа йолу смысл иза договор, цхьана шина стаго я итт стаго, шина пачхьалкхо цхьа договор дечу хенахь, цунах барт олу. ТӀаккха Жамбулатца къоман барт бохучу хенахь, цо бохург дац, примирение бохург дац цунна, иза оцу къаьмно шайна юкъахь хӀоттийна договор ду бохург ду цунна. Оцара бина барт бу иза аьлла. Амма и бакъ ма дац, къаьмно, къомо бина барт ма бац конституци. ТӀаккха Жамбулатца оцу шен шолгӀа дакъан чохь олу цо дон, иштта референдум йина тӀеэцна конституци ю нохчаша олий, иза-м хӀетта-вета бакъ дац дон, нохчаша конституци тӀе мо эца дийцча-м иза барт-м хӀетта тешна бацара иза дон. Нохчаша конституци тӀе мо эцна, вай парламент цхьа конституци проект тӀехь болх беш а йолуш. Жовхарс шен проект йина конституци. Иза дон парламенте хьаяийтина, вежарий, сиха чекхъяккхий, тӀеийцийша хӀара конституци, оцу гӀазкхашал хьалхадовла дезара вай аьлла. ТӀаккха парламенто ша еш хилла йолу конституци дӀа а яьккхина, дика ду шайн Жовхарица болу лараман, цо хьаяийтина конституци сиха дон, цу тӀехь шайн цхьа хьабилгалдаьлла сиха, поверхностно ду кхуьш, хьабилгалдаьлла гӀалат дӀа а даьккхина, иштта эцна ю вай конституци. Тахана иштта вай чӀогӀа юьйцуш йолу дон, и нохчийн пачхьалкхан конституци иштта эцна ю, цхьа а референдум йина иштта эцна а яц. ТӀаккха даже референдум йина и тӀеэцна хилича а вай ду, хӀинца, масала, цхьацца пачхьалкхашкахь хила мега иштта эцна. Иштта хилча а ма бац и барт. ХӀунда аьлча барт иза, масала, 10 стаго цхьа барт беш хилча, оцу 10 стаго тӀелаца, тӀе а лаьцна, цара куьг яздан дезаш ду и дон. Оцу 10 стаг реза а хилла цара куьг язъеш. ТӀаккха оцу 10 стаге хилла барт бу и. Амма оцу 10 стагана юкъера ялх цунна реза а хилла, виъ реза ца хилла, оцу ялхаммо бен куьг ца язйича, иза оцу 10-ний барт ма бац. ХӀокху ялх стаге барт бу и. Иштта и конституци вай референдум йича а, оцу референдумехь, масала, 70 на 30 процентов декъаделча къам, я 60 на 40, я 51 процент на 49 декъаелча, большинством тӀеоьцур яра вай и конституци. Амма и большинством тӀеэцча ма ца хуьлу и къоман барт. И окху большинство дукхах болчеран хилла барт бу-кх и. Амма цунна реза ца хилларш ма бу. Цундела и барт бац, цунах барт а олийла дац и, иза харц кхетам бу и. Конституци иза низам ду, Ӏедало тӀеэцна низам. Оцу Ӏедало оха тхаьш хӀара лара а дийр ду, шуьга лара а дойтур ду. ХӀара лар ца динчунна оха таӀзар дийр ду. ХӀокху конституцица оха тхайн болх а бийр бу, шуьга хӀара лоруьйтур ду, хӀокху конституцица шу Ӏойтур ду. Аьлла, иштта тӀелоцуш низам ду иза. Иза совершенно другой смысл, кхетий шу, закон и договор. Это разные вещи. Цундела конституци иза низам ду. ТӀаккха и конституци пачхьалкхан бух ца хилар хьан билгалдаьккхи вай, тӀаккха и конституци къоман барт ца хилар хьан билгалдаьккхи вай. ТӀаккха аша хаттам бу, вай тӀаккха низам дика ду, конституци иза барт бац, иза бух а бац, амма тӀеэцна низам хилча лардан дезаш дац иза, тӀаккха Ӏедало лардан ца деза бохург дац хьан иза? Дера дац, къомо, аьлча Ӏедало къомо лардан деза, Ӏедало лардан а деза, къоме лардайта а деза. Цхьа а шеко яц. Амма, масала, духи-кх цара оцу конституцин дуьхьал догӀуш цхьа амар ди-кх, президенто дойла иза дона, парламенто дойла и. Духи-кх цара и цхьана агӀор дона. ТӀаккха и вайна хета-кх иза аьлча, цара духийна аьлча, вайна хета-кх и цара духийна аьлла. Цунна дуьхьал ду аьлла хийти-кх вайна иза. Муха къастадан дезаш ду вай иза? Хьан листа дезаш ду и гӀуллакх? Вай ваьш листа дезаш ду иза? Вай цхьа вовшах я цхьа тоба а йина, вай дона нисдан дезаш ду и гӀуллакх? Я кхело нисдан деза и гӀуллакх? Кхело нисдан деза дона. ХӀокху дуьнен чохь кхело нисдеш ду-кх и. Масала, вай уггар чӀогӀа шайн конституци ларъеш пачхьалкх мила ю хӀокху дуьнен чохь аьлла хаттар кхолладелча, вайн уггар хьалха дагайогӀуш ерг Цхьаьнатоьхна Штаташ ю. Церан чӀогӀа ю и конституци, хьалхара поправка, шолгӀа поправка бохуш, хьалха дуьйна шайн хьа а далош цара лардеш лелош ду и хӀума. Амма цара цу конституцин дуьхьал догӀуш хӀуманаш леладо-кх цара. ХӀара Трамп хьаэцча, цо ша Ӏедале варца цхьа омра дира-кх цо бусалба пачхьалкхашкара нах чу ца буьтуш. Иза церан конституцин дуьхьал догӀуш омра дара и. Цундела кхело иза дӀадаьккхира, отменить дира, юхатуьйхира. Хьалха хилла волу Джордж Буш Гуантанамо олуш йолу набахта кхоьллира. Оцу набахтехьа конституцин дуьхьал догӀуш низам дара. Америкин конституцин дуьхьал хилар совнаха, дуьненан юкъера низаман дуьхьал а дара и. Хабеас корпус олуш ю, в 17 веке тӀеэцна цхьа акт. Иза неприкосновенность личности, международное право, массо а пачхьалкхо тӀеэцна низам ду иза, сацам бу иза. ТӀаккха цунна дуьхьал низамаш дара оцу Гуантанамехь, цигахь стаг чувоьллина волу стага иза без предъявления обвинения официального, ну, то есть, хӀун боху, оцу стагана цхьа бехк тӀе а ца буьллуш, билла ма-беззара. Чуволла йиш а яра церан, тӀаккха цунна иза кхеле вала йиш а яцара цунна, и къовса оспорить дан. Цхьана агӀор йиш яцара цунна, тӀаккха и шайна мел луъу оцу чохь латто йиш яра церан. ТӀаккха иза неприкосновенность личности йохош низам дара иза. Конституцин дуьхьал а дара иза, американский. ТӀаккха юха дуьнен юкъера низамашна дуьхьал а яра иза. Муха нисдира тӀаккха и гӀуллакх дона? Кхело нисдира. Кхело сацам бира, иза конституцин дуьхьал догӀуш ду, дӀадаккха деза. Цундела хӀара нагахь санна вай конституцин дуьхьал догӀуш хӀума диний, президенто дойла иза, парламенто дойла иза, иза нисдан дезаш ерг кхел ю. И Ӏедал кхаа декъе декъалуш ма ду и Ӏедал. Цигахь исполнительная власть, законодательная власть и судебная. Оцу кхело нисдеш ду оцу юкъахь къовсаме даьлла долу хӀума. ТӀаккха вайна хетарх, и конституцин дуьхьал ду аьлла, вайна хетарх хуьлуш ма дац иза, оцу кхело луьсташ ду иза, цара беш бу и сацам, и дуьхьал дара я дацара. Оцу кхело, хӀан-хӀа, и дуьхьал дац, и нийса ду аьллачул тӀаьхьа, вай дан хӀума а дац цигахь. Вай реза ца хила йиш ю, амма вай дан хӀума дац. Иза ша ма-дарра кхидӀа хир долуш ду и хӀума цара дина долу. Цундела хӀинца аша аьлла там бу, тӀаккха хӀинца кхел я ма яц и дона. ХӀун дан деза оха? ХӀун дан деза? Вай дуьйцуш йолу хӀуманаш ма тӀом буьйцуш боцуш, шайн маьрша бехаш пачхьалкхехь, Америкехь далийна масалш дара аса, цигахь тӀом а бац. Вай тӀом бу буьйцуш, вайгара мостагӀчо дӀалаьцна, дӀабаьккхина мохк бу тахана. Вай тахана йиш яц, кхел яц вай дона, и хӀуманаш и дийца дона, хӀара конституцин дуьхьал догӀуш дарий, парламенто бина болу сацамаш, масала, и Жалауди харжарий, и конституцин догӀуш дарий, дацарий. Тахана и яц вай и кхел, и хилчи нийса а дацара, и тахана и хӀума дийцар, цӀахь буьйцуш, тӀом болуш дона, дӀалаьцна мохк болуш тахана и дийцар нийса а дацара, амма и дийца тахана шу таро хилча, яц тахана и кхел, и хӀума луьстар долуш, и къастор долуш, цу тӀехь сацам бийр болуш, вай кхел тахана яц. Цундела кхана вай мохк паргӀат баьккхина, вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа вай кхел хӀума дӀа а хӀоттийна. Эцу меттехь дӀачулур ду-кх, и актуальный хилахь, иза, ну, цу чудала дезаш иза хилахь. ДӀачулур ду-кх вай, оцу парламенто бина болу сацам цу и нийса бацахь, оцу кхело къастор ду. Царна дан дезаш цул тӀаьхьа таӀзар хилахь, цара царна таӀзар дийр ду. Амма тахана вай яц и таро, тахана ду хӀума дац вай. Оцу пачхьалкхан кхо бух хьахийра вай, халкъ, латта, Ӏедал аьлла. Оцу кхаа бухе церан коьрта цхьа бух ву церан. Иза основа основ ю. Идея ю. Основа основ — это идея. Иза нохчийн маттахь муха эр ду ца, суна и дош тахана идея. И идея — двигатель всего этого ю иза. ТӀаккха боьдуш тӀом болчу хенахьа оцу идеян цхьа угроза хилча, оцу президенто, парламенто цара и низам, конституци дохош цхьацца сацам тӀеоьцуш меттигаш хуьлу. Нисло уьш оцу идеян цхьа угроза йолчу хенахь. Амма и цу хенахьа необходимо а хуьлу иза. Я и необходимо цара шайна хоьтту дера до иза. Ца хила а там бу иза кхечу гергахь. Амма цара шайна хетта дера цара до иза. И идея дийна мел ю, и пачхьалкх ела яц. И идея дийна а йолуш, оцу бух юкъе ши бух мел бу. И пачхьалкх йоьгӀна яц. Амма и кхоъ и бух болуш а болуш, и идея дӀайоле, и пачхьалкх кхин йоцуш ю, цунах кхин пачхьалкх хуьлуш ю, и идея дӀаяьллачул тӀаьхьа. Цундела и идея ларъярхьама, вай тӀом болчу хенахь Масхадовс, Абдул-Хьалимс, вай парламенто цхьа сацамаш бина хила там бу цара. Оцу конституцица бохуш ца хила а там бу уьш, и сацамаш. Иза юха вай аьтто ма баьллехьа, уьш дӀадаха дезар, дезаш хила там а бу, дӀадохур долуш дерш а хир ду цу юкъахь. Амма иза шен хан ю цу хӀуманна. Иза кхело бен дойла а дац иза, вай ваьш дан йиш йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха и оцу Ӏедалли цунна шен цхьа зӀе ю. Иза а ду цигахь чӀогӀа важный хӀума ду, и зӀе хилар. Тахана муьлхха а тобо кхузахь хьакъ кхоллаелла, шаьш Ӏедал ду, шаьш дон легитимный ду, шаьш хӀинца парламент ю я кабинет министров ю аьлча, хуьлуш дац цунах и Ӏедал. Шен зӀе хила еза цунна, вай хилла долу Ӏедал царний шен хьайогӀуш, цу хенахь дуьйна хьайогӀуш зӀе хила еза цунна. ТӀаккха и парламента хӀинца Жамбулат, Барт Маршо реза ду, уьш реза боцург хӀун ду цигахь, и Жалавди председатель харжара иза конституцина дуьхьал дина хӀума ду бах цара. Цул хьалхара цара бина болу цхьацца сацамаш юха и Жалавди харжар. ТӀаккха цу хенахьа и Жалавди председатель хоржучу хенахьа Масхадов Аслан дийна ву. Иза вай президент ву. Цу хенахьа Асланин юххехь вай къеда а ву. Суд ю-кх иза. Цунна вай реза ца хила а там бу, мегар ду и юкъера да. Вай дӀаваьккхича, тӀаккха и ша президент, къомо хаьржина президент волуш ву вай цу хенахь. Иза цо реза воцуш, и оцу бина болу сацамашна реза воцуш хӀума дина дац цо. Оцу кхеле ваьлла а вац иза, цхьана агӀор иза дӀадаккха аьлла. ХӀара нийса ца дина аьлла. ХӀунда аьлча президенте шен дӀадаккха йиш а ма яц, вай конституцига хьаьжча, президенто отменить йиш йолуш ма яц, и парламенто бина болу харжам цо отменить бойла ма дац. Иза президент реза ца хилча, цо хӀун дан деза? Иза кхеле вала веза, кхело дона къаста деза иза. Амма Масхадов цу хенахь ца ваьлла, иза кхеле ца ваьлла, иза мелла тӀетевжина оцу парламенто бина болу сацаман реза а хилла. Юха цул тӀаьхьа, Аслан дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Садулаев Абдулхьалим, иза а реза хилла оцу сацаман. Иза а ца ваьлла, цунна дуьхьал а ца ваьлла, иза кхеле а ца ваьлла, я цо и цхьанна агӀор къовсаме а ца диллина и гӀуллакх. Цо и Жалавди парламент куьйгалхо хилар къобал деш, цуьнга дахьийтина хабар ду вайгахь. Цундела и зӀе ю иза. И зӀе хадо йиш йолуш яц. Тахана и парламент иза Ӏедал ду. Кхин йолу тобанаш, цара шаьш хьакхолларх, царах ца хуьлу и Ӏедал, хӀунда аьлча церан и зӀе йоцу дера. А хӀара зӀе, хӀара нийса ялахь, яцахь, вай цунна реза далахь, дацахь, зӀе ю иза. И вай реза ца хилара, иза ас ма-аллара, оцу кхелехь къастор ду вай, вай таро ма хиллехь. Амма шен зӀе хилар шеко яц цу тӀехь. ТӀаккха хӀинца Закаев хьаэцча, масала, Закаев шен хенахь парламенто оцу дарже хӀоттийна вара иза, председатель кабинета министров аьлла. Юха цул тӀаьхьа цара дӀа а ваьккхина и. ДӀаваьккхинчул тӀаьхьа дӀадели иза. И Ӏедал долчуьра дӀадели, Закаева шен даржера вуьйгӀи. Цул тӀаьхьа цо хӀинца шена лаахь кабинет министров кхуллийла цо дона, ва эмираташ кхуллийла цо, королевство кхуллийла цо. Иза Ӏедал хир дац, иза цо ша шена кхоьллина цхьа организаци хир ю, иза шена ма-тов и дан йиш йолуш ву иза, амма и Ӏедал ца хуьлу. Идигов Ахьяц цо президиум кхоллахь, цо хӀуъа кхоллахь, и зӀе яц цигахь, Ӏедал дац иза. Идигов ши депутат хилар тера цуьнгара, депутат дарж дӀадаьхна дац, цхьаммо дона. Ши парламентехь цо къахьегахь хьоьгур ду, цо ца хьегахь дан хӀума дац вай, заставить вай ма дац вай дона. Цундела цу тӀехь дан хӀума дац вай. И Ӏедал шаьш ду бохуш болу нах, уьш даима хила ма бу вай. Вай пачхьалкх хьакхоьллинчу хенахь хила ма бу уьш. И Завгаев вара ша ду Ӏедал бохуш лелаш цхьана юкъана. Юха и Ӏумар Автурханов вара, цхьа временный совет председатель ву, ша ву Ӏедал бохуш. Гантемиров вара, масане бара уьш. Уьш даима хилла а бу, уьш хир а бу и нах, цхьана дан хӀума дац. Цара шаьш бу бахарх ца хуьлу царах Ӏедал. Амма и парламент иза шен зӀе а йолуш, вай юха мохк хьан паргӀат баккхалц, цхьа а дан хӀума а доцуш, вай цунна реза далахь дацахь, Ӏедал ду иза. Легитимный долуш, цхьа шен бу йоцуш. ТӀаккха кхидӀа хӀинца и зӀе хада ца хадийта, оцу парламенто хьакхоьллина и консультативный совет ю. Иза шен кхидӀа дӀагӀур йолуш дона, хӀорш балахь, хӀу иза лахь, бисахь, хӀуъа хилахь дона, ша верг валвийш ма вай вай. И парламент дӀаялахь, и кхидӀа, и дӀагӀур долуш, и преемственность хилийта хьакхоьллина ю и консультативный совет. И зӀе ю, и хада ца хадийта, и ас юьйцу йолу и зӀе. Цундела и оцу консультативный совет цу тӀехь дона къахьегийта, оцу цхьана низаме а даьккхина, оцу пачхьалкх низаме а даьккхина, оцу Масхадовс дийцина долу и пачхьалкх низам, оцу тӀедаккхийта вай, оцу тӀехь къахьегийта вай цхьанне. ХӀара Ӏалашо цхьаъ ю массеран а дона. И маьрша пачхьалкх ю, вай мохк паргӀат баккхар ю. Пачхьалкх низам цхьаъ бен дац. ХӀораммо ша-ша хьакхоьллинарг дац и пачхьалкх низам. Иза шен хьайогӀуш зӀе а йолуш, шен Ӏедал кепехь, шен тӀехь борз йолуш дона, печать йолуш, иштта хила дезаш ду иза. И хӀума да ма дайта вайга дона, да ма дайта вайга. Иза и лардайта вайга дона. И идея независимости, и дог-ойла, и маьрша пачхьалкх, нохчийн маршо, и нохчийн дегнаш чохь и юха хьан самаяккхийта вайга и дог-ойла, юха хьан латайта вайга и цӀе. Вай дегнаш чохь и цӀе йогуш ца хуьлий, сийна цӀе яьлча санна. Вайна кхин хи гур яц и маршо, вай кхин цу тӀе догӀур дац. И хьалха санна, вай дегнаш чохь и хьалха ма-хиллара лета. Иштта хьан лата езаш ю иза, лато езаш ю иза тахана. Оцу тӀехь болх байта вайга цхьанне. АллахӀо ша реза волчу хӀуманна тӀехь аьтту бойла вай, АллахӀо цхьа барт бойла вай. ХӀара Жамбулатига барт-маршога ларамца дина къамел дора. ЛадугӀурна АллахӀ реза хуьлийла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.